Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueiv jei gorn-baengx YouTube channel, Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei heuc cien heuc ceqv nyei eix-douh, zueih gox mingh lorz lunx, yiem ngaeqv mingh lorz taaix, mingh lorz ong, mingh lorz die, mingh lorz yie, mingh lorz fun, caux nyei fu'jueiv naaic caux faqv, fun-faqv, hnangv naaiv mingh. Zuotc muangx haaix dauh mv hiuv wuov, fun-faqv haaix dauh mv hiuv naaiv muangx naaiv mingh. Naaiv gorngv taux ong-taaix ngaeqv, maaih gux taaix ngaeqv. Ong-taaix ngaeqv, gux taaix ngaeqv nyei gorx, ong-taaix ngaeqv nyei gorx. Ong-taaix ngaeqv ninh maaih gorx, ninh maaih youz, ninh maaih dorc, ninh maaih nziex. Maaih biei dauh mienh. Ong-taaix ngaeqv naaic, ninh benx duqv da'nyeic dauh wuov dauh. Oix zuqc hnangv nor heuc nyei. Ong-taaix ngaeqv nyei gorx, ong-taaix ngaeqv nyei gorx mbuo oix zuqc heuc baeqv, baeqv ong-taaix ngaeqv. Baeqv ong-taaix nyei auv mbuo heuc juoh gux taaix ngaeqv. Taux ninh youz dauh, youz dauh ninh heuc youh ong-taaix ngaeqv. Youh ong nyei auv heuc nzieh gux taaix ngaeqv. Taux ninh nyei dorc, taux ninh dorc dauh aqv, gux taaix ngaeqv, gouh gux taaix ngaeqv. Nzunc hnoi ninh nyei nqox, gouh gux taaix ngaeqv nyei nqox zuqc heuc njiec ong taaix ngaeqv. Njiec ong taaix ngaeqv. Nzunc hnoi maaih ninh muoc, maaih ninh muoc naaic, nzunc hnoi heuc muoz gux taaix ngaeqv. Nzunc muoz gux taaix ngaeqv nyei nqox heuc njiec ong taaix ngaeqv. Nzunc hnoi bieqc wuov maengx wuov, nguaaz jaa bung, nguaaz jaa bung bieqc nduov wuov nyei gux taaix ngaeqv bung nyei muoz-doic. Gux taaix ngaeqv jiex ninh ziouc maaih gorx, ninh maaih nauz, ninh maaih dorc, ninh maaih nziex. Fih hnangv nyei, mbu'ziex dauh nziex, mbu'ziex dauh dorc, mbu'ziex dauh gorx nguaaic. Mv baac gorngv deix nyungc zeiv hnangv naaiv bun mbuo zuotc. Nzunc hnoi gux taaix nyei, gux taaix ngaeqv muoz-doic mv bung ninh oix zuqc maaih domh nauh ong taaix ngaeqv. Nzunc hnoi nyei domh nauh ong taaix ngaeqv nyei auv mbuo heuc domh miangh gux taaix ngaeqv. Nzunc hnoi ninh nyei nauz, ninh nauz naaic heuc nauh ong taaix ngaeqv. Nauh ong nyei auv heuc miangh gux taaix ngaeqv. Nzunc taux ninh nyei dorc, ninh dorc heuc dorc deih gux taaix ngaeqv. Dorc deih gux nyei nqox, nzunc hnoi nyei bueiv ong taaix ngaeqv. Nzunc hnoi gorngv taux taaix ngaeqv nyei jauv jiex mi'aqv. Nzunc hnoi maaih taaix, nzunc hnoi juangc daaih, paan nqaang daaih aengx gorngv nzunc aqv. Nzunc hnoi daaih ong taaix ngaeqv nyei, nzunc hnoi ninh daaih aengx maaih daaih dorh jangx deix muoz-doic naaic, mbuo funx njiec lunx jienv daaih. Nzunc hnoi zueih gox lorz lunx. Nzunc hnoi ninh maaih baeqv ong taaix, juoh gux taaix. Nzunc hnoi ninh youz, ninh youz, youh ong taaix. Youh ong nyei auv heuc nzieh gux taaix. Nzunc ninh maaih ninh nyei dorc, ninh nyei dorc mbuo heuc gouh gux taaix. Nzunc hnoi ninh nyei nqox naaic mbuo yie nzieh ong taaix. Nzunc hnoi ninh nyei muoc, nzunc hnoi mbuo heuc muoz gux taaix. Muoz gux nyei nqox mbuo heuc nzieh ong taaix. Gouh nyei nqox yaac heuc nziex. Muoc nyei nqox yaac heuc nziex. Hnangv nor, jiex mingh nzunc naaiv jiex maengx bung, wuov gux nyei muoz-doic bung aqv. Nzunc nor aengx heuc domh nauz ong taaix. Domh nauz ong nyei auv heuc domh miangh gux taaix. Nauz ong nyei auv, nauz ong taaix nyei auv mbuo heuc miangh gux taaix. Nzunc hnoi taux ninh dorc, dorc deih, dorc deih taaix, dorc deih gux taaix. Dorc deih gux taaix nyei nqox heuc haaix nyungc? Bueiv ong taaix. Nzunc hnoi ngaeqv jiex mi'aqv, taaix jiex mi'aqv, mv nzuonx taux ong, njiec taux ong daaih. Nzunc hnoi ninh daaih dongh deix mienh. Nzunc hnoi nyei, nzunc hnoi gorngv taux baeqv ong, baeqv ong fai ong baeqv. Nzunc hnoi baeqv ong, ong baeqv nyei auv ninh mbuo heuc juoh gux. Nzunc hnoi maaih ninh youz, ninh youz mbuo heuc youz ong. Ninh nyei youz ong nyei auv heuc haaix nyungc? Nziec gux. Maaih ninh dorc, ninh dorc heuc haaix nyungc? Mbuo heuc gou, gou gux. Gou gux. Nzunc hnoi ninh gou gux nyei nqox heuc haaix nyungc? Njiec ong. Maaih ninh muoc, maaih ninh muoc, nzunc hnoi heuc muoc gux. Nzunc hnoi muoc gux nyei nqox heuc njiec ong. Duqv la'kuqv, gou caux muoc nyei nqox yietc zungv heuc njiec. Mbuo mienh nyei wuov waac bun nqoi daaih, mbuo mv baac hiuv duqv se daaih ei naaic heuc. Jiex mingh taux gux, gux bung aqv. Naaiv nzunc hnoi taux ninh nyei domh nauz ong, nyei domh miangh gux. Domh nauz ong nyei auv mbuo heuc domh miangh gux. Nzunc hnoi ninh maaih nauz. Domh nauz daaih dongh ninh gorx dauh. Nauz dongh ninh ga'lunx deix ga'ndiev dauh m'jangc dorn heuc nauz. Nauz ong, nauz ong nyei auv heuc nyungc? Miangh gux. Nzunc hnoi nyei ninh dorc, ninh dorc naaic, mbuo gux, gux nyei dorc naaic heuc nyungc? Dorc deih gux. Ninh dorc deih gux nyei nqox heuc nyungc? Bueiv ong, ong bueiv, ong bueiv. Nzunc hnoi ninh maaih ninh nziex, nzunc hnoi maaih nziex gux. Ninh nqox heuc haaix nyungc? Youh ong. Youh ong naaic, jaaix maaih aqv. Youh ong nzunc hnoi nyei nziex nyei nqox, m'sieqv dorn bung, nziex nyei nqox yaac heuc youz, youh ong. Mbuo dorn bung mbuo nyei youz, dorn, mbuo nyei dorn nyei, mbuo ganh nyei youz, mbuo dorn bung nyei youz naaiv nyei auv mbuo yaac heuc nziex. Hnangv nor, nauz nyei auv yaac, nzunc hnoi mbuo yaac heuc nziex. Bieqc hnyouv naaic, taaix ngaeqv, taaix jiex mi'aqv, ong taaix jiex mi'aqv, taux die, die dongh yungz, yungz youz dauh aqv. Die dongh yungz mbuo die maa torngx aqv. Nzunc hnoi jaax fih hnangv nyei, nyei die naaic, nyei die naaic, nyei die naaic ninh maaih gorx, aengx maaih youz, aengx maaih dorc, aengx maaih muoc. Nzunc hnoi mbuo zuqc hnangv naaiv heuc, die, die nyei, die nyei dorc, die nyei gorx naaic mbuo heuc baeqv, mbuo heuc baeqv. Mbuo heuc hnamv nor mbuo heuc aa baeqv. Mv baac baeqv naaic ninh baeqc diex. Ninh zoux mbuo nyei diex wuov ninh nyei muoz-doic ninh heuc baeqc diex. Juoh, juoh, juoh maa. Youz, ninh zoux youz, youz diex. Youz nyei auv naaic heuc nziex, mv baac nziex maac. Nzunc hnoi nyei, nzunc hnoi maaih ninh nyei dorc, maaih die nyei dorc, mbuo zuqc heuc gou. Mbuo fu'jueiv caux maa zuqc heuc aa die nyei dorh naaic, zuqc heuc gou. Aa die ganh heuc, heuc ninh ganh nyei dorc naaic, ninh daaih heuc dorc, heuc mbuox. Nzunc hnoi dorc nyei nqox ninh heuc weiv. Ninh heuc Meix Weiv fai Muangx Weiv fai haaix nyungc weiv oc. Gorngv hnangv nor aeqv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux fu'jueiv, caux mbuo, caux maa yungz mbuo naaiv, mbuo zuqc heuc, aa die nyei dorc naaiv heuc gou. Heuc gou nzunc hnoi, gou nor zuqc maaih njiec. Nzunc hnoi nyei gou, gou nyei nqox naaic mbuo zuqc heuc njiec. Gou yaac gouv gux, njiec naaiv yaac njiec diex. Zuqc maaih aa die nyei muoc, maaih die muoc naaic, nzunc hnoi ninh zoux muoc-maac. Faam muoc ni, feix muoc ni, laai muoc ni, ok. Muoc ninh zoux muoc-maac, ninh nqox heuc njiec, njiec diex. Wuov zoux mbuo nyei die, mbuo nyei die, mbuo nyei maa mbuo wuov torngx. Mv nzueic aengx jiex maengx wuov mbuo nyei gux, jiex maengx wuov maa nyei muoz-doic. Dongh nyei maa nyei muoz-doic mv bung naaiv. Muoz-doic ninh nyei, wuov bung nyei cien-ceqv, ngorc jaa cien. Nzunc hnoi ninh maaih ni gorx, mbuo heuc domh nauz. Domh nauz naaic, domh nauz diex. Nzunc hnoi domh nauz nyei auv mbuo heuc domh miangh, domh miangh maa. Nzunc hnoi ninh maaih nauz, ninh maaih nauz mbuo heuc nduov nauz diex. Ninh nyei auv ninh mbuo heuc miangh maac. Nzunc hnoi ninh maaih dorc, dorc nor mbuo zuqc heuc dorc deih. Heuc dorc deih, dorc deih, ninh dorc deih maac, dorc deih maa, dongh mbuo nyei maa nyei muoz-doic, mbuo zuqc, ninh dongh mbuo zuqc heuc dorc deih maa. Nzunc hnoi ninh dorc deih maa nyei nqox mbuo heuc, zuqc heuc bueiv, bueiv diex. Ninh zoux bueiv dongh mbuo nyei die mbuo torngx, m'jangc dorn heuc diex, m'sieqv dorn mbuo heuc maac ei maa. Maaih nziex, nziex ninh naaiv, nzunc hnoi ninh nziex naaic nziex maac, laai nziex, meix nziex, faam nziex, manv nziex, goiv nziex, haaix nyungc zeiz zeiz, nziex naaic ninh zoux nziex maac. Nzunc hnoi ninh nqox mbuo zuqc heuc youh diex. Mbuo maaih i dauh youh diex, maaih dauh mbuo nyei, maaih dauh nyei die nyei youz, maaih dauh wuov, maaih dauh maa nyei nziex nyei nqox. Mbuo maaih i dauh youz, youh diex hnangv nor. Jiex mingh aqv, taux ndau nyei ngorc jaa bung, taux ngorc jaa bung aqv. Taux ngorc jaa, ngorc jaa naaiv ngorc jaa bung cien, ngorc jaa bung cien naaiv daa ong daa gux, juangc yiem ong-taaix-ngaeqv aqv, yiem taaix-ngaeqv saauv njiec. Nduov nyei daa ong, daa ong taaix-ngaeqv, daa gux taaix-ngaeqv. Daa ong daa gux ninh juangc maaih gorx, ninh maaih gorx ninh maaih youz, ninh maaih dorc, ninh maaih muoc. Lengc nyei lengc zuqc dongh daa mv joux aac, daa mv joux aac, daa ong daa gux, naaic wuov maa nyei gux taaix mbuo nyei die maa, mbuo heuc daa. Daa ong taaix ngaeqv, daa gux taaix ngaeqv, daa baeqv ong taaix ngaeqv, daa juoh gux taaix ngaeqv, daa youh, youh daa ong taaix ngaeqv, nziec daa gux taaix ngaeqv, gou, gou daa gux taaix ngaeqv, nziec daa ong taaix ngaeqv, nziec daa ong taaix ngaeqv, muoz daa gux taaix ngaeqv, nziec daa ong taaix ngaeqv. Bieqc taux m'sieqv dorn bung, wuov maengx bung mi'aqv, maaih wuov bung mi'aqv. Wuov bung nyei Mv bung daa ong nyei, wuov bung wuov daa gux nyei cien wuov bung, m'sieqv dorn nyei. Wuov bung nguaaic jaa, zoux maaih nguaaic jaa bung cien. Mv bung nyei maaih domh nauz. Mbuo nyei daa gux taaix ngaeqv naaic ninh aengx maaih, ninh aengx maaih gorx, ninh aengx maaih nauz, ninh aengx maaih dorc, aengx maaih nziex. Mbu'ziex dauh dorc, mbu'ziex dauh gorx, mbu'ziex dauh nauz, mbu'ziex dauh nziex. Mv hiuv, mv baac gorngv ziangx naaiv ninh nyungc zeiv. Domh nauz, domh nauz daa ong taaix ngaeqv. Domh miangh gux taaix ngaeqv. Domh miangh gux taaix ngaeqv. Maaih, ninh maaih nziex, wuov nauh daa, nauh daa ong taaix ngaeqv, nauh miangh gux, miangh daa gux taaix ngaeqv. Ninh maaih naaiv, bieqc daaih ninh bieqc dorc mi'aqv. Dorc, nyei dorc, dorc deih daa gux taaix ngaeqv. Daa bueiv ong taaix ngaeqv. Ninh maaih bueiv ong taaix ngaeqv, nziex daa gux taaix ngaeqv, youh daa ong taaix ngaeqv, nauh daa ong taaix ngaeqv, domh miangh daa gux taaix ngaeqv, nyei nauz, nauh daa ong, miangh daa gux taaix ngaeqv. Naaiv dorngx paan zuqc i nzunc zien ndau. Liuz jiex daaih liuz faan daaih nzunc hnoi nzunc taaix hnangv nzunc aac. Nyei domh nauh, domh nauh daa taaix, domh miangh daa gux, nyei taux ninh nyei wuov dorc, nyei dorc, dorc deih, dorc deih daa gux taaix, daa bueiv ong taaix, nziex daa gux taaix, youh daa ong taaix, nauh daa ong taaix, nauh miangh gux taaix, nauh daa ong taaix, miangh gux taaix. Mv norm dorngx paan zuqc i nzunc mingh. Faan daaih faaux gu'nguaaic, mv maaih taaix, mv maaih ngaeqv, nzunc maaih ong hnangv. Nyei domh nauh daa ong, domh nauh daa ong, domh miangh, wuov domh miangh daa gux, domh miangh daa gux. Ninh maaih nauz, wuov nauh, nauh ong, nauh ong, nauh ong miangh gux. Ninh maaih nauh ong miangh gux, ninh maaih nziex daa gux, youh daa ong. Naaiv ninh hnangv naaic mingh. Nzunc hnoi gorngv taux naaiv mv bung nyei nguaaic jaa ninh hnangv naaic mingh. Nzunc hnoi jiex daaih liuz aqv, bieqc taux ninh daaih domh nauz, domh nauz naaic ninh wuov nyei domh nauh diex, domh miangh maa, nauz naaic nauh diex, miangh maa, dorc deih naaic dorc deih maa, wuov nyei bueiv naaic bueiv diex, nzunc hnoi nyei nauz naaic benx nauh diex, miangh naaic miangh maa. Jiex daaih ninh hnangv naaic, nzunc hnoi benx daaih hnangv nor. Jiex mingh aqv nzunc hnoi jangx jaa, mbuo heuc jaa-diex, cing-jaa diex, jaa-diex, jaa-maac nyei cing-jaa, jaa-diex jaa-maac cing-jaa. Cing-jaa diex cing-jaa maac, mv bung nyei cien-ceqv oc. Naaiv gorngv taux naaiv cing-jaa diex cing-jaa maac, cing-jaa naaic se maaih i bung. Nzunc hnoi ziouc daaih hnangv nor maaih gorx, maaih youz, maaih dorc. Nzunc hnoi ninh maaih nduov muoc, maaih nziex. Ninh hnangv naaic, ninh maaih cing-jaa. Mv nzunc naaiv yie mv gorngv ngaeqv aqv. Mv nzunc gorngv benx cing-jaa, mv nzunc hluotv njiec daaih mv bun yie ganh gorngv, gorngv wuov bung camv mienh camv daaih i joux waac naaic hnangv, cing-jaa naaic hnangv. Mv bun yie, mv nzunc bieqc mv bun yie ganh gorngv nyungc deix, mv gorngv taaix ngaeqv aqv. Naaiv cing-jaa, cing-jaa wuov baeqv, cing-jaa baeqv, meih cing-jaa baeqv ong fai cing-jaa baeqv ong, cing-jaa juoh gux, cing-jaa youh ong, cing-jaa nzieh gux, cing-jaa wuov nyei muoz gux, cing-jaa njiec ong, cing-jaa gouh gux, cing-jaa njiec ong. Bieqc taux maengx bung cuotv dorn naaiv nyei bung cien, wuov bung nguaaic jaa, zorc maengx nguaaic jaa bung. Maaih norm bung naaiv cing-jaa, nduov nyei cing-jaa gorx, ninh maaih cing-jaa gorx ong, cing-jaa nyaam gux, maaih cing-jaa dorc, cing-jaa dorc gux, cing-jaa bueiv ong, cing-jaa nauz, cing-jaa nauz diex, cing-jaa miangh maa, cing-jaa nziex gux, cing-jaa youh ong. Hluotv daaih nzunc naaiv mv gorngv ong aqv. Gorngv taux dongh mbuo nyei die mv lunh mi'aqv. Cing-jaa baeqv, naaiv cing-jaa baeqc diex, cing-jaa baeqv nyei auv heuc cing-jaa juoh. Jaa baeqv cing-jaa juoh. Nduov cing-jaa youz, youh diex cing-jaa nzieh maac, youh diex nyei auv heuc nzieh maac. Nduov nyei dorc mbuo heuc cing-jaa gou, gou, nduov jaa gou. Naaic gorngv taux cing-jaa mbuo nyei muoz-doic, cing-jaa gou, cing-jaa njiec, njiec diex, cing-jaa muoc, muoc maac, cing-jaa njiec diex. Bieqc taux wuov cing-jaa m'sieqv dorn buatc cing-jaa gorx, gorx naaic gorx, gorx diex mi'aqv, benx diex mi'aqv. Cing-jaa nyaam, nyaam maa, cing-jaa dorc, dorc maa, cing-jaa bueiv, bueiv die, cing-jaa nauz, nauz diex, cing-jaa miangh, miangh maa, cing-jaa nziex, nzieh maac, cing-jaa youz, youh diex. Naaic taux mbuo nyei die wuov torngx mi'aqv. Yiem ong gorngv taux die mbuo naaiv, mv deix jauv yietc naaic gorngv taux hnangv cing-jaa, cing-jaa nyei cing-jaa, cing-jaa gorx, cing-jaa gorx nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa gorx. Cing-jaa dorc nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa dorc. Dorc nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa dorc. Cing-jaa dorc cing-jaa mbuo daaih heuc cing-jaa dorc. Nziex nyei cing-jaa mbuo yaac daaih heuc cing-jaa nziex. Cing-jaa nziex nyei cing-jaa mbuo yaac cing-jaa nziex. Nauz nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa nauz. Baeqv nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa baeqv. Youz nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa youz. Cing-jaa youh diex fai cing-jaa youh ong fai, naaic ninh daaih dongh naaiv mienh camv naaic, lorqc zuqc dongh haaix baan, yiem gox yiem gox lorz njiec lunx. Wuov muoc cing-jaa mbuo heuc cing-jaa muoc. Wuov domh nauz cing-jaa mbuo heuc cing-jaa domh nauz, cing-jaa domh miangh, cing-jaa domh nauz. Cing-jaa fun, fun nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa fun. Fun-faqv nyei cing-jaa mbuo heuc cing-jaa faqv. Gorngv taux cing-jaa faqv, mv deix jauv naaic gorngv taux hnangv naaiv, gorngv taux hnangv mbuo ganh, mbuo ganh yietc torngx nyei, mbuo ganh yietc torngx nyei, nzunc hnoi aav dangh yie aengx bieqc mv deix naaiv 21 ginc. Mv deix 21 ginc nyei, yie gorngv mv deix nyei nyiemc cien nyiemc ceqv nyei jauv-louc naaiv bun fun-fun faqv-faqv. Gorngv duqv nzoih nzengc maiv nzoih, mv nzoih mv baac naaiv benx nyungc zeiv daaih hnangv naaiv. Gorngv hiuv duqv deix wuov bung ndau. Naaiv gorngv nyiemc cien jauv se maaih camv haic nyei. Mv dauh, mv dauh jiex mv dauh, mv dauh jiex dauh, mbuo zuqc zorqv dauh daaih heuc dongh haaix dauh nitv mbuo ndaangc. Dongh haaix dauh nitv mbuo naaic, ninh aengx mingh lorz wuov dauh naaic, mbuo zuqc zorqv mv dauh heuc, heuc mv dauh daaih nitv wuov dauh. Heuc naaiv da'nyeic dauh mingh nitv da'faam dauh. Da'faam dauh nyei cien ceqv mbuo zuqc zorqv da'faam dauh daaih mingh heuc da'feix dauh. Da'feix dauh cien ceqv naaiv mbuo zuqc heuc da'feix dauh mingh heuc da'hmz dauh nyei cien ceqv. Mbuo zuqc ninh mangc gorngv baeng jienv mingh. Ninh maaih cien yietc kang borqv jiex yietc kang borqv jienv mingh. Nyiemc cien nyei jauv naaic mbuo heuc lorz cien naaic, se hnangv naaic heuc mingh. Lorz baanh buic jauv deix, nyei hnoi wuov deix wuov, deix baanh buic. Ih zanc mv deix juangc daaih maaih ninh yietc baan maaih yietc baan nyei. Mv deix gorngv nyiemc mv baan nyei, dongh mbuo zanc heuc mv deix naaiv baanh buic, baanh buic yaac longc aqv. Mv deix mv zuqc maaih baanh buic yaac, yaac nduov longc daaih mbuo naaiv heuc naaiv wuov, weic zuqc mbuo dorng jaa longc auv longc nqox, aeqv, meih funx daaih yie longc, yie longc zuqc gorngv da'yietv norm number, da'nyeic norm number, yie da'yietv wuov norm da'nyeic, da'nyeic wuov dauh ninh maaih ziex dauh fu'jueiv, maaih ziex muoz, yie maaih ziex muoz, yie mingh longc zuqc dongh haaix dauh fu'jueiv wuov, yie mingh longc zuqc haaix dauh nyei, haaix dauh sieqv wuov zoux nyei auv. Nduov nyei sieqv naaic, meih mingh longc zuqc wuov number nengh wuov dauh nyei, da'yietv nyei wuov ninh nyei longc zuqc ninh maaih ziex muoz, meih longc zuqc dongh haaix dauh. La'gauv da'naaiv naaiv saan, sux uv luc. Meih yiem ninh nyei gu'nguaaic gorx maaih ziex dauh, ninh nyei gorx guaax maaih ziex dauh, yietc ga'ndiev daaih longc beiv meih longc cuotv taaih tov gox jiex dauh meih yiem guaax heuc njiec ga'ndiev. M'daaih heuc nduov nyei, m'sieqv dorn naaiv heuc nqox nyei muoz-doic daaih, nduov yiem gu'nguaaic, se gorngv meih longc zuqc domh gorx dauh nzengc, nduov wuov deix zoux youz nzengc mi'aqv. Lorqc lunx deix dorn, m'jangc dorn zoux youz nzengc. M'sieqv dorn lorqc lunx deix meih heuc muoc nzengc. Zoux wuov, m'sieqv dorn maaih zoux dorc, nqox dorc mbuo daaih zuqc heuc gou. Ninh nyei nqox naaic mbuo zuqc heuc njiec. Naaiv hnangv jangx yie gorngv deix naaiv, gorngv daaih jienv naaiv nyei bun mbuo fun-faqv dauh dauh duqv buatc duqv zuotc, buatc deix eix leiz eix latc. Hnangv mv gorngv naaiv yietc daaih mv hiuv duqv mbuo nyei hnangv deix nor, nyiemc cien nyei jauv-louc. Naaiv se daaih gorngv deix jienv naaiv daaih bun maaih dorngx hiuv duqv deix mbuo ganh zuotc deix, gauh bieqc hnyouv siepv deix. Yie gorngv mv deix nyei, mv baac naaiv 21 ginc nyei se gorngv nzengc mbuo naaiv liuz mangc gaax haaix norm dorngx gorngv mv zuqc, gorngv mv taux, tov mbuo muoz-doic Iu-Mienh fingx oix zuqc tengx gorngv hnamv taux. Gorngv mv zuqc tov nzoih, aengx tengx tim, aengx tengx gorngv nzoih. Gorngv camv mv benx longc, nduov guangc nqoi. Tov yietc zungv nduov bun mangc gaax benx kuh mangc, tov bun deix jaax-zinh. Laengz zingh mbuo yietc zungv, mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix ziouc dingh duqv buatc duqv buangh yiem naaiv YouTube channel. Dorh mingh lomh nzoih yiem longx.